ecco ti piace dove ti ho portato amore è bello è sì però dai non stare così e da quando siamo usciti dal cinema che c'è questo musone c'è questa faccia e dai non ti voglio vedere così si è così bella così carina e dai hai ragione perché io ho sbagliato però ti ho chiesto un sacco di volte scusa dai me e di grigli e messa lì senti mario però devo dire io non ti amo più ho capito quello scherzino a me pesci d'aprile no adesso di un altro addio è bello